Belai belai kheno hambai, jotono no sarik kaham. Tinini o press meeting o jora manjak phainai joto media tongnai rokno, jotono no chini chobani chibai tei paiphlaiya hamjakmung yapharo. Hwnkhe tinini je mul uddesho, tini je chwng press meeting khaimani, obono twi chini borom gwnang YTF ni president bo kisa kok narwknai, bono tabuk jora yapharjago. Belai khe hambai media friends rokno. Chini tinini press meet phai manjak phaijak chini YTF ni borom gwnang President Runel Debbarma MDC, tei bo borom gwnang Sodagar Koloi, chini Delhi Abhijan ni convener borom gwnang Ananto Debbarma, tei bo chini MDC, tei bo phai manjak phaijak chini borom gwnang MDC Debjit Tripura, chini YTF ni GS, chini YTF ni GS Lemon Debbarma. Jotono hamjakma yapharwi Tripura hasteni lukurokno chwng tini press meet ni bisingtwi sakhlainani muchugo. Chini Greater Tipraland Movement Delhi Abhijan chini 25 tarikh o thangmani tongmani. Chwng 28, 29 tarikh o dhorna rwnani tongmani. Delhi Police chwngno 100, 150 ni besi gathering khainani allow khaiyani bagwi chwng program defer ma khaikha. Hani bagwi chwng chini detail sai khna rwnai tarik phirokmani rok. Ang omono koinani muchugo, tini chwng defer khai phano chini Delhi Abhijan, chini Greater Tipraland Movement no chwng teibo effective tei kwbang kuk khaiwi chwng bwskang phainai salo twlangnai. Je chini thani o Delhi Abhijan thangnai hwnwi bangmani 1000 ni slai laijak tabuk phano. Hwnkhe Delhi Police Authority chwngno allow khaiya, 100, 150 jon se allow khaiya. Hwnkhe chini Bubagrani netritwe je Delhi Abhijan, je Greater Tipraland Movement, chwng naibo sara Bharat borshoni, emonki onnaino rajyorokni saino chwng Jantar Mantaro kwbang kuk khe phunuknani bagwi chwng chesta namani ebong success bo wngnai. Kintu a jagao tabuk chwng allow wngyani bagwi chwng program defer ma khaikha. Aro phainai salo chwng teibo chini gana gini Delhi ni gana student samung tangnai teibo kwbangma chini Tiprasa rok chwng bai thangya phano aro thangwi participant khainai bo tongnai. Omo hai khe chwng Delhi o kaisa oitihasik program khaiwi phunuknai. Tabuk swk jora nirok jotono sai mano chini Tipra Motha bai thungno je movement khaimani, je style eba kheba supporter bangmani thungno buisa different wngwi phaio. Nirok nukna bwrwini bike rally rokbo kwbang kuk wngo, hwnkhe chwng tabuk 1000 ya teibo kwbang chwng phainai salo twlangwi Bubagrani netritwe chwng Delhi Abhijan khainai. Hwnkhe bophro khainai abo details chini borom gwnang YTF ni president Runel Debbarma MDC bo sai khna rwnai. Sari kaham joto media ni adong rokno. Tini chwng kaisa press meet khainani nangkha, karon chwng date, tentative date fix khaijak tongmani 25th o thanai Delhi Abhijan o Greater Tipraland ni bagwi, tei 28, 29 o chwng Delhi o sitting demonstration khainai hwnwi. Kintu nukjakha Delhi Police chwngno permission riya, permit khaiya, only 150 to 200 ni bisingo simi sima boddo khai ma khainai permission riya wng tongmani. Hwnkhe logi chini supporter chwng je 1100 target naharmani omo exceed wng thangwi chwng tabuk tei ekta train, pura train mana man hwnwi chesta khai tongo. Omo wng thangna hinma tongo. Hwnkhe o Delhi movement no chwng Greater Tipraland ni bagwi effective khainani bagwi no chwng kisa tebo time naharwi chwng phainai 14 November o chwng Agartala ni hoite rowna rwnai. Tai Tripura o char pasta station tongnai, omo chwng bwskangni salo saklai rwnai, bobo jaga stoppage tongnai. 14 o chwng nokhorwi, hwnkhe 17, 18 o khe chwng Delhi o demonstration chini Greater Tipraland ni bagwi khainai. Hwnkhe omoni pore 19 tarik, 19 o hwnkhe chwng Delhi ni simi return khainai, tei 21st o, 21 o hwnkhe Agartala tei sokphainai. Omono joto Tipra Motha, TWF tai YTF ni je thanai rok Delhi obhijano Greater Tipraland ni chobao phan kwrak khai Delhi o sitting demonstration khainani je tabuk chini thanai rok je list rwmani, bo wngkha ang koi borok 14 o chwng thangsinai, 14 o thangwi 17, 18 o khe Delhi o sitting, Delhi o demonstration chini Greater Tipraland ni bagwi khainai. Hwnkhe omoni pore 19 tarik, 19 o hwnkhe chwng Delhi ni simi return khainai, tei 21st o, 21 o hwnkhe Agartala tei sokphainai. Omono joto Tipra Motha, TWF tai YTF ni je thanai rok Delhi obhijano Greater Tipraland ni chobao phan kwrak khai Delhi o sitting demonstration khainani je tabuk chini thanai rok je list rwmani, bo wngkha ang koi borok 14 o chwng thangsinai, 14 o thangwi 17, 18 o khe Delhi o sitting demonstration khaisinai oko November ni. Hwnkhe tai chwng sio oro chwng gana gani ni whole India, gana gani tei whole India ni chini Tipra dophani joto lukurok, je student rok, je samung khainai rok, phataro je chakri khainai rok, jotono o chini Delhi ni demonstration o, Greater Tipraland demonstration o borok manjak phaina bagwi tabuk bo chwngno onek WhatsApp tei call khai participation khaina bagwi borok dole dole phainai. Chwng uansugo Delhi movement chini success wngwi chwng motamuti 2 theke 3 hajar borok chwng gathering khainai. Tai omoni logi chwng tei kaisa hwnkhe parliament session cholakalin chini o Greater Tipraland ni movement teibo effective khaina bagwi jephru parliament session cholinai Delhi o, aphru chini o movement cholinai Delhi o, o Greater Tipraland ni. Hambai. Nwng kunu swngmani tongkhe.